Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Aru atum pen chepatirpi ponsi ingdeng kep lapen ingdeng 12 asatlang kedun atum aphan karcho lapen certificate pajir pon. Songron Baptist Riso Mondoli ariso ejang atum ningkan 50 achok alir alon pen ketalon pon. Sika lakh throk sose amu rakhi kedo ahormu pen inut abangphu Khatkhati Raikom Saikhi Redeng kachingnang. Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee atum pen chepatirpi ponsi Jirikindeng havar along pen ingdeng kep asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan karcho pon. Karbi Anglong atui hoi charaikom pame nangji lapen aron re pen PGR VGR alongle along kedo atum aphan ketharle vek nangji pusi APHLC Dhansiri arong maiphu pen kachiningri. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Aru niphai 12 arni Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Aru atum pen chepatirpi ponsi Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along non hetjong HSLC lapen ke HS asatlang ke-undun atum ariso ejang atum aphan karcho lapen certificate keron ajai mek dengpon. Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Aru amaiphu Ruby Singnar pen kachephemphu pon amei along alihi aman pen EM Madhuram Lekthe, Karbi Lo Charli Asong tiripi amaiphu Samson Teron, chunbang Biswajit Teron, Bakula Municipal Board a Chairman Hemsing Teron, Longmirjing a Principal Bibson Rongpi, Langpher VDC a Chairman Noren Killing, Karbi Lo Charli Asong AGS Ajoy Rongchehon, Sona Sing Rongpi, lapen Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi amta chetongdun. Karcho pon amei along chetongdun alihi aman pen atum pen semi lo kacharli akenangsot aputhak semi jumesen jumesen alam than ponsi labangso karcho pon amei mesen pen pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Alanglitum aphan, ansose angsong angdeng an kepacharlidun thekji aphan. Kedam, laso atovar kachethak avepin kedamre damre ta chok. Seta konat ma laso atovar akok laso kachethak dokok lo hadak chington nangkok. Chington hoi so matha nang. Lasi haladak kamatha nangji abangke akimi atovar pulo ma, akehingno atovar pulo ma, halaso chongvai titi ke akimi atovar dam titi ke hala aphi hala kemang abang chunchun. Lapusonsi pini latum sitame students atum ta pu bihek pen nangcharli bom nang si dun abangke alanglitum kep angdeng ke-un lo, lasi atovar kejut ason, adeng dak kachekak ason theklo, dak ke cross road vangpo athe tovar krongthom vang, lake arts, science, commerce. Si lahai aputhak pusitame lahai pass ni aphan kepachinidun, kemesen atovar kapedamji ma. Lahai nelitum kepotang atum kachini apotsi la kapachini ason ajai mek ke ansi nelitum la aphan pachinidunlo. Pen itum ning thelo ladak abangke, Volongkom Aji ahavar along abangke, pini abang ning cherong thunai abangke, nelitum certificate abangke, chuning abang nelitum 150 anta idunde ma, pining abang nelitum mathalo 200 anta choi-bom ma, pining ke 300 ta dorde. Lake Karbi Lo Charli Asong atum laso education awareness along along kepi pen laso ala penang an amek kephrang dolo bon pusi nelitum ta chemathalo. Ladak abangke kadokave Karbi society atum nangcherapdun thidunlo, students society atum ta thidunlo pusi pini abangke laso angthek abangke kebat ason thek si kevangjilang apor ke ansose batlang pusi nelitum ning thelo. Lapuson asai kedeng ponlo, lasi Karbi Lo Charli Asong aphan ta neli ning aklong pen chorolo. Te alanglitum aphan lapuson jongsi ilitum karcho pon lapen ke alangtum aphan kachoro pon avi pulo tangte aning ke bom lukogi. Si lahai asai kedeng pon abang mepiklo, lapen ke osomar atum ta non ke ilitum dak thek ponlo, kecharli dam mepikpik, kecharli dam mepikpiklo, first division chot an star lapen ke distinction kemaridun osomar atum ta penang an. Si lahai osomar atum aphan ansose kepathekji aphansi lahai asai ta alanglitum kedeng ponlo, si mepik alam. Athe ilitum hikha na jongsi paphrangdun pulo tangte lasi ilitum akhei ta angson paphrangdun. Kecharli na ilitum chihung nangji, Kali pulo tangte ilitum ke kaita kepaphi akhei pu kaita paphi lemdet. Si non abang ke penang osomar, penang api apo atum sitame kabor-i pon dolo. Lasi lason athaksi kadokave api apo atum sitame bor-i pon nangpo. Je hem rubo pule osomar aphan pacharli dundeji lapuson abang. Ipi apo atum ta matha nangpo je ne ke thekthe nachoklo. Ne ke thekthe ajoine si pini la-an kesung nanglo pusi ne osomar atum abang ke pathek nangji aphan ne chongdat pen sitame ansose la ne osomar aphan abang ke pathek nangji pu labangso abang ke madu api apo mada ne chodenglo bor-i pon nangpo. Si la-an pen lo neli pen thanji abang ke alanglitum aphan hirjume pajirlo ansose ilitum akhei aphan angsong an kepapot keji aphan alanglitum aphan hirjume pitekanglo. Alanglitum alogot si ilitum akhei tame paprang unpo. Alanglitum angbong pen jongsi doctor, engineer, professor, IAS, IPS officer jongsi nangmanlo pulo tangte ilitum akhei ta angsong si paprang unpo. Si la-an pen lo neli pen thanji abang choro pik. Bangso amei mate karjupon bangso amei kepipon ilitum kachinghon-ai Karbi Lo Charli Asong Robising Singnar Kehai. Pini labangso amei lo Phai 12 arni Sangron Baptist Church along ariso ejang atum pen ningkan 50 kechok ketalon pon. Adap porphai 8 apor malom pen maiphu arideng pensi lama ingthur pon. Lapen ke HBA-NKBA maiphu Martin Tokbi arideng pensi long-e som ponthu. Porphai 8 ra minute 30 apor malom pen Praise and Worship ariso ejang atum pensi Arnam aphan lun pen karju pon. Labangso ningkan 50 kechok ketalon pon along Speaker Martin Tokbi, NBDCYA amaiphu Elvis Tokbi, chunbang Rajesh Rongpi lapen penang ana mondoli apastor atum ta chetongdun. Speaker Martin Tokbi pen Arnam aputhak chumesen chumesen alam than ponsi labangso ningkan 50 kechok ketalon mesen pen pachun pon. Daihuri pen Harthan Singnar, Karbi Longri Abirta. Ilitum aphan youth nangkejapon. Hak 1974 ningkan pen ining 2024 an abahang bong. Itum 50 year kechoklo, lasi aphrang keja atum aphan sitame choro parpiklo. Lapen non kejabom youth president, secretary lapen members kadokave aphan sitame choro parpiklo. Tangte lason ningkan 50 sertalin katalon nangjivek atum sitame ba chok ningkan 50 choklo sitame talonledet atum sitame do, la non atum ketalon long asap thakthak halatum aphan atum ke kopi abidi lo nangtum ke pidiri ke. Labang ke damlo pulote juntu methang isi alo Karbi sarlam phedo methang rong ateng ting pu alam phedokok apotsi methang mondoli pen kachingki kachethan kopima lasi chingki chethan pensi bangso program pathik ponpo. Non nelitum rong along la youth atum bangso program kebi lake methang rong isi netum chingvai chingsai pensi labangso program bipon longlo. Ne talon ponji pulote ning isi abang do nangji. Oh, labang ke ning isi lapen kachingri labang ke akenangsot lapen apotsi netum chorolo je lapuson program netum pathik longlo. Tangte nangtum labangso sertalon katalon along nangtum along la kacherapdun lapuson do ma? Labang ke akenangsot lake kachoro meme atheng dolo je netum rong isi netum kam choklem te kachutu pen nanglo, lasi rong isi mondoli isi aphan sitame chorolo, lapen nimarli asong atum aphan ta chorolo, lapen youth aphan sitame chorolo, lapen netum finance a-group bi athema nane nane poisa pakiri dami aphan pusi alanglitum pen apotsi nane nane hanglo. Lake mane bang ning keme pen ta nangpidunlo, 1000, 2000 lapusonsi mane kethek ser mate isi kachoro dam meme EM sir aphan sitame choro parpiklo je netum aphan lapuson a-program along tangka nangkerapdun apot alangliphan sitame choro parpiklo. Lapusonsi netum klemjamlo. Mane awa kaprek kaprek angkeng kethakjam pen apotsi non labangso a-program chun longlo. Tangte pini labangso amei along alohi konat pen chetong nanglo? Pini labangso program along, Ti Roikom Saiki atum keduk achorok tok ajoine pen ongdung rakhi biha klembang atum aphan lapen ke rakhi ahormu sitame nep ponlonglo. Lason thakthaksi kedamtang Arni niphai 11 arni sitame Khatkhati Roikom Saiki atum pen joijoi pen birta kelongdun pen ateng pensi Khatkhati Police Station keparlo pon Lahorijan ahavar Dudu Colony along Khatkhati Roikom Saiki atum pen kiri kekruk asai dengponlo. Raikom Saiki atum pen kiri kekruk asai kedengbom apor ahut ihum scooty NL07 EC 2353 aphan kahonthe kedo ajoine pen labangso scooty aphan pasangdunsi scooty along kidik kekruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen labangso scooty along kidik kekruk asai kedengbom apor ahut abangke hom 14 sabon ahom semi longponlo. Lapen labangso sabon ahom longpon semi tangka sika lakh 6 susi raki kedo amu semi longponlo. Labangso scooty kevek abangphu mate raki ahormu pen kachenangchek abangphu Nagaland asor Maho Mulari pusi pangthekpon. Khatkhati raikom saiki atum pen labangso raki ahormu pen kenepdunlong lapen kachenangchek abangphu aphan semi cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kedamtang Aru niphai 11 arni Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee atum pen chepathirpiponsi Nijang Karbi Anglong Amreng constituency keparlopon Jirikindeng Sport Complex Auditorium Hall along 2024 matric asatlang mate HSLC asatlang kejut ariso ejang atum aphan karchupon. Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee amaiphu achunbang Onward Milik pen kachepahemphu-pon amei along alohi aman pen Assistant Officer PHE Department Karbi Anglong Augustine Martin, Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee Phrosing Ingti, Robert Ingti lapen ke Jirikindeng along lothanbang atum ta chetongdunsi labangso karchupon amei mesen pen pachunpon. Mukoilum pen Mel Gibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Asatlang, mate kep asatlang, yun atum aphan, dak Jirikindeng Auditorium Hall along, Hall Complex, Sport Complex premises along itum dak pini mesen pen itum la matric asatlang, yun atum aphan itum archupon longlo. Labangso karchu along itum kachohangpon, non herjong nelitum Nai Amreng constituency pen ke kechengsi lo APSC exam ke-undun itum tribal amonit lo. Pu alangli Sir Augustine Martin pu, alangli Assistant Account Officer, PHE Department, Diphu alongsi non appoint. Si alangli pen nelitum student atum pen isi kachethan chimum same padolonglo. Ephrang kevangji kopisi labangso kep angdeng pen undet student atum belek belek a-career mate kaporhe, komane ke science, komane ke arts, komane ke APSC, UPSC, komane ke line kaporhe ninghang atum ta do. Lasi labangso aputhak student atum pen isi interaction mate kachingki chethan long apot pini nelitum apor keme long apot churupiklo student atum aphan sitame. Nelitum labangso pini dak felicitation mate karchu along, lake school, high school do, Emmanuel English School do, lapen ke Vivekananda School do, Don Bosco School do, lapen ke Assamese School Venture pen do. Lapen itum pangrumpet si nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee pen nelitum samjin pen, mate student atum pen chethan chimum alongsi nelitum program abang kachun long pamelo. Lasi ansose Jirikindeng ahavar sitame aphrang pen langdam pulotangte kethek kere ke non ke dotanglo. Lasi ansose la non ove kimi atum aphan kangthurdunji lake nelitum Karbi Lo Charli Asong sitame adai thepik. Lasi nelitum labangso ka-support mate nelitum kachirapdunji aphan thek-an ke financially kali sitame si student atum pen awareness ahin sitame nelitum kedengpon, ansose dengpon nanglang. Lasi non ta penang an 130 student abang ke percentage mesen ahin atum theklong. Nelitum student atum pen chingki chethan long aphan ning arong thiplo. Ansose mo aphrang kevangji abang Nai Amreng constituency, mate Jirikindeng ahavar sitame paphrangdunpo pusi ning thelo. Nanglitum labangso a-program kedeng along penang an a-student atum nangkachetongdun do, aphai nanglitum ahin pen nangpachini thek ma? Aphai abang ke total student abang ke 130 do. Sitame hala botor bokan abang me-o-edet ason. Amatsi avedar non nomar ve kejang amatsi chetongpet. Thekthe sitame school tin pen ta nang represent dunlo. Lapen teacher atum sitame nangchetongdunlo. Chingki chethan nanglo, student pen chingki chethan chimum longlo. Nangli men kosonlo? Neli men Tungti, neli rong ke Rongchijeng. Rongchijeng. Nangli konat school pen lo ke pass do ne? VKB school pen. VKB. Neli kechengsi angdeng si chepa-undunlo, school amen lake Jirikindeng English High School pen. Lasi neli ahin pen aphrang kevangji upcoming candidates atum aphan ke kipuji ke lahenlo, non Karbi akhei atum sitame kepaphrang dunbomlo, lasi ansose kepaphrang dunji aphansi neli ahin pen choningrilo lapen ake-ongdung a-percentage kelongji aphansi neli ahin pen choningrilo. Nangli la first division chepalongdun ko-an percentage lo kelong eh? Neli kelongdun ke 60 percentage, lasi neli pen ke-ongdung kepalongji aphansi kevangji a-candidates atum aphan tame neli ahin pen choningri. Nangli labangso percentage chepalong eh, ko-an lo chepaduk eh? Ko-an hours lo arnisi angbong pen ko-an hours lo apor he eh? Arnisi pen 20 ghonta pho lapen abat adolo ahut pen ke same paduk an paduklo tame longdunlo, non paduk pen non ingdeng la kechengsi angdeng same longdunlo pon ning aronglo. Letter dom. Karbi Anglong ke Serang Anglong pinak ajok pensi Karbi Anglong along adui ahoi kedo prekjam atum semi longle nangcherai bom tanglo. Lasonsi Karbi Anglong pen Hojai ahoi mate Nihang Karbi Anglong pen Lumding adui ahoi along kedo Lumding asor atum Karbi Anglong arlo nanglut choksi aron re pen Karbi Anglong longle nangcherai bom tanglo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen keparlo pon ingnam raikom saiki atum keboha adim semi Lumding asor atum labangso ingnam raikom saiki atum keboha adim semi Kalia Mondir bipon koksi cherai detlo. Lapen Karbi Anglong angkang aphan dui ahoi chepangthek ponji aphan kesom pon a-pillar semi kepi keche aso atum ketheng pen loksi non abangke pabihek pon tanglo. Lasi lahai aputhak si Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelangdun chari kenangsot pusi APHLC Dhansiri ro amaiphi Mohon Sing Tokbi pen pachini pon. Karbi Anglong border along encroacher dopik lapu jo. Non ke hadak Borlangpher range under lo laso itu Lumding me Nagaon Karbi Anglong border along lo. Hadak beat office ta dolo Lumding adung amat. Laso border area permanent pillar jitu Karbi Anglong, Assam laso border pillar do. Laso pillar ta ketheng ong apar kave thupo pusi pu laso pat belo. La ilitum aphan nang BP Ru Semson Sing Ingti alangli ilitum aphan nangthikpilo. 10,434 square kilometer. Laso alongle abangke pakon nangne, ilitum cherai thip nangji. Daksi ilitum mo eso suta daksi kedo nangpo. Dak pen ke ilitum nohok pen dam thekthelo. Lalo alam abangke. Lapen ke laso alongle non Bengali atum si encroacher do pusi pu. Lasi laso encroacher atum aphan prapjin pen la eviction si kebi. Athe pima ladak thengpi thengphang ta avepinlo, latum pilaplo, hem chikimlaplo. Pen ha Bangladesh pen vangbom vangbomlo la Bengali atum ta. Lasi laso protection abangke prapjin pen la dojoi nangne. Jitu Forest Department, Conservator pen chenglok, DFO, ACF, Ranger, lapen beat officer atum mek jangjoi nangne, methang methang a-duty cheklem si keme. Athe alanglitum ta charge ke-en tangdet. Methang arpu ke-en tangdet apot laso methang methang achu charge abangke cheklem pamepo pusi neli choningrilo. Lapen ke law and order atum latum ta dojoi nangne. Athe pima non latum encroacher dopik hangyanglo. La bordering area, Karbi Anglong, Assam, lapen ke kaprek kaprek adim ta non encroacher do, laso encroacher prapjin pen eviction en nangji. Lapen Nijang Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi PGR VGR along alon re pen kedo atum aphan semi tharlevek nangji pusi party dhorom alam chipupi pin pen Karbi arat atum erset phrungset pen kachesong asai semi dengponlo. Lapen ke PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ke tharle ponpo pusi kedamtang arni semi Diphu Arboretum along cheparai pon-etlo. Lasi PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ke tharle ponvek nangji pusi APHLC Dhansiri ro amaiphu Mohon Sing Tokbi pen choningri pon. Pen aphrang ta PGR VGR alongle aputhak ta chingvai-etlo, all party atum chingvai-etlo dak, edi ilitum laso meeting ta pado-etlo, laso Arboretum along ilitum chingvai-etlo, laso eviction ke eviction po, election jutdet te pusi chingvai-etlo. Lasi laso ateng pulote la PGR VGR alongle Uttar Borbil pen la Phelangpi, Kheroni along ta laso PGR VGR alongle ta prapjin pen eviction nangji. Athe longle phelang amalik ke Karbi atum pina, tribal atum. Lasi ladak ke angtan pen kevang keche kebe aso abang ke ladak ke ketia ta longle aphelang amalik ke man un-e. Lasi nelitum choningrilo law and order atum ta laso aphrang chingvai ateng pen laso initiative endun nangpo. Lapen ke dak council kecharibom kethe keding atum ta laso prapjin pen laso eviction akam kepachunji aphan bor-ipo pusi neli ningje thelo pen ke choningri parpiklo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.